découverte du Mississippi. Le grand fleuve dormait couché dans la savane. Dans les lointains brumeux passaient en caravane de farouches troupeaux d'élan et de bisons. Drapé dans les rayons de l'aube matinale, le désert déployait sa splendeur virginale sur d'insondables horizons. Juin brillait sur les eaux, dans l'herbe des pelouses, sur les sommets, au fond des profondeurs jalouses. L'été fécond chantait ses sauvages amours. Du sud à l'Aquilon, du couchant à l'aurore, toute l'immensité semblait garder encore la majesté des premiers jours. Travail mystérieux, les rochers au front chauve, les pampas, les bayous, les bois, les entrefauves, tout semblait tressaillir sous un souffle effréné. On sentait palpiter les solitudes mornes, comme un jour où vibra, dans l'espace sans borne, l'hymne du monde nouveau-né. L'inconnu trônait là, dans sa grandeur première, splendide, détacheté d'ombre et de lumière, comme un reptile immense au soleil engourdi. Le vieux Méchassébé, vierge encore du servage, déplia ses anneaux de rivage en rivage, jusqu'au golfe du Midi. Écharpe de titan sur le globe enroulé, le grand fleuve épanchait sa nappe immaculée, des régions de l'ours aux plages d'Orion, baignant le staparite et le bosquet d'orange, et mariant ici, dans un hymen étrange, l'équateur au septentrion. Fier de sa liberté, fier de ses flots sans nombre, fier du grand pain touffu qui lui verse son ombre, le roi des eaux n'avait encore, en aucun lieu, où l'avait promené sa course vagabonde, déposé le tribut de sa vague profonde, que devant le soleil et Dieu.